preparas para tener un sueño reparador y hacer una reprogramación de salud y optimizar tu sistema inmune. Vamos a elevar la actividad vital de todo tu cuerpo, tus órganos internos y de todas tus células. Bien, bienvenido a esta meditación. Si no conoces este canal, te invito a que te suscribas para recibir todas las meditaciones que estaremos subiendo y sobre todo para que escuches esta meditación en repetidas ocasiones. Bien, vamos a empezar. Acomódate en tu cama, cierra tus ojos y comienza a hacerte consciente de tu respiración. Llena totalmente tus pulmones, inhalando por la nariz y exhalando por la boca. Deja que tu mentón y tus hombros caigan sin ninguna resistencia, pesados. Relaja tus músculos. Si alguno de tus músculos sigue tenso, solo déjalo caer. Pesados. Siente como si te estuvieras hundiendo en la cama. Procura que la punta de tu lengua toque delicadamente la base de tus dientes superiores. Esto hará que se conecte tu corriente central y te ayude a que la saliva no te moleste. No trates de evitar tus pensamientos, solo déjalos fluir. No les des importancia. Respira profundo. Y al exhalar, vas a relajar tus pies, tobillos, tus rodillas, muslos y tu cadera. Inhala profundo. Y al exhalar, vas a relajar completamente tu espalda. Déjala descansar. Todos tus órganos internos y tu pecho. Inhala profundo. Y al exhalar, vas a relajar tus hombros, tus brazos, antebrazos, tus manos, cada uno de tus dedos. Inhala profundo. Y al exhalar, vas a relajar tu nuca, cuello, cabeza, tus ojos, tu rostro. Relaja los músculos de tu rostro, tu cabeza y tu cuero cabelludo hasta la punta de cada uno de los cabellos. Inhala y exhala. Inhala profundo. Exhala. Imagina que tu respiración es como el vaivén de las olas. Imagina que estás en una playa y tu respiración está en sincronicidad con el planeta Tierra. Eres uno con el mar. Ahí en esa playa, el clima es ideal. Siente el olor. Huele ese olor al mar.
Siente la luz del sol, la cual no te molesta para nada. Una luz cálida y suave. Una luz que entra por tu entrecejo, por tu frente, directamente hacia el centro de tu cabeza. Esa luz se instala en la glándula pineal y visualiza cómo esa luz, la del sol, estimula la producción de una nube dentro de esa glándula. Es como un vapor blanco, con tonos violeta, la cual va a reparar todo tu cuerpo mientras duermes. Esta melatonina, esa nube, comienza a girar en sentido de las manecillas del reloj. Mira cómo empieza a girar, cada vez más rápido y más rápido, hasta que forma como un disco giratorio que cada vez gira más rápido. Este disco, blanco con tonos violetas, va a ir limpiando, barriendo, escaneando, reparando todo lo que toca. Es como si estuviera puliendo todas tus células y comienza a recorrer todo tu cuerpo lentamente, de aquí para allá, de allá para acá. Llega ese disco de vapor hacia tus piernas y regresa hacia tu cabeza, con el vaivén de la respiración, con el ritmo de las olas. Este disco va limpiando y reparando cada tejido, cada célula, cada molécula. Va donando partículas y electrones antioxidantes a cada átomo, fortaleciendo sus dinámicas, bordes y vértices, equilibrándolos por completo y haciendo que su rotación sea armónica. Mira cómo ese disco de luz va pasando por todo tu cuerpo. Y mientras ese disco hace su trabajo y recorre tu cuerpo limpiando y reparando cada parte de él, vamos a agradecerle a todas las células y seres vivos y no vivos que forman todo tu cuerpo y que su única función es que tú estés con salud y en completo equilibrio. Agradecemos a billones de células que nos integran. Agradecemos por cumplir con su función de manera más óptima. Agradecemos a nuestro sistema inmunológico, esos soldaditos macrófagos, basófilos, glóbulos blancos, y a todos ellos que nos ayudan a combatir cualquier desperfecto o desequilibrio en nuestro cuerpo. Gracias porque gracias a ustedes tengo salud. Agradecemos a toda la microbiota y microflora intestinal. Esos billones de seres que tienen una gran influencia en nuestra salud y por supuesto en el sistema inmunológico también. Gracias,
Gracias, porque gracias a ustedes me siento fuerte y con salud. Gracias por combatir todo aquello que pudiera hacerme daño. Gracias por la digestión. Gracias por su equilibrio. Agradecemos a todas las células que integran los tejidos de todos y cada uno de nuestros órganos internos, incluso en nuestra piel y los huesos. Todas esas celulitas. Gracias por hacerlos funcionar correctamente. Gracias al equilibrio y homeostasis es que yo tengo salud. Gracias porque ustedes la proporcionan. Y si hay algún órgano o parte de tu cuerpo que requiera mayor atención o quieras ayudarlo a repararlo, pones especial atención en esa parte. El trabajo en esa parte de tu cuerpo requiere que el disco de luz trabaje aún más en esa zona. Liberas, transmutas y disuelves cualquier creencia, directa o indirecta, o incluso parcialmente indirecta. Creencia propia o incluso heredada. Creencia de este tiempo y de esta vida, de este espacio o de otros tiempos y de otros espacios. Liberamos cualquier emoción, juicio o retención de energía y pensamientos discordantes o conflictos de este plano, de este espacio o de cualquier plano y de cualquier espacio. Liberamos cualquier vibración que esté desequilibrando ese órgano y en todo mi cuerpo. Lo liberamos, lo transmutamos, lo convertimos en luz, en conciencia. Lo transformamos en aprendizaje. Lo liberamos completamente como si fuera un nudo de energía donde no pasa la luz libremente. Observa cómo el disco de luz está trabajando en esa zona, puliendo, limpiando, transmutando. Y tú mismo desamarras o deshaces ese nudo y suavizas ese bloqueo en esa parte del cuerpo. Y notas cómo comienza a circular la energía nuevamente de forma correcta. Y si al estar trabajando en ese espacio, en ese órgano o en esa parte de tu cuerpo, surgen pensamientos, alguna cuestión que arreglar, aceptar, dejar de aceptar o incluso de perdonar, acéptalo. Y por supuesto, suéltalo con conciencia, sin juicios, sin culpa, sin dolor. Solo libera y perdona. Perdónate a ti mismo por haber creado ese nudo energético, por haber atentado contra tu salud. Me perdono. Eliminamos, transmutamos y disolvemos de nuestro sistema todo pensamiento, juicio, culpa, resentimiento o dolor, lo que sea que nos está quitando el equilibrio, y lo convertimos en aprendizaje, aceptación, en perdón, en amor.
Lo convertimos en conciencia que nos hará mejores personas. Lo convertimos en fortaleza. Deja que ese disco continúe trabajando, que continúe limpiando esa área, viendo cómo resurge otra vez el equilibrio, la luz, el brillo de ese órgano. Por el resto de la noche, ese disco va a estar trabajando en todo tu cuerpo. Mientras duermes, reparando y rejuveneciendo tus tejidos físicos y transformando todos tus enlaces energéticos y espirituales, sanando cualquier desequilibrio mental, emocional, físico, psíquico, para iniciar con salud y con fortaleza y renovación el siguiente día. Por la mañana estarás equilibrado en todas tus partículas cuánticas y lumínicas. Siente cómo todo tu cuerpo está en un mismo equilibrio, en una misma resonancia. Siente cómo tu cuerpo es una extensión del planeta Tierra, brillando al mismo ritmo y palpitación que nuestra Madre Tierra, la cual tiene el poder para sanarnos, tiene el poder para aterrizar cualquier mal que tengamos en el cuerpo. Continúa respirando. Continúa viendo cómo trabaja ese disco por todo tu cuerpo. Y agradecemos a la melatonina, a ese disco que está haciendo su trabajo de repararnos, rejuvenecernos, reestructurarnos. Agradecemos también a esa presencia suprema en la que tú creas. Llámese Dios, el universo, en quien tú creas. Gracias por la salud. Gracias por el equilibrio. Gracias sobre todo por los aprendizajes en cualquier desequilibrio y en cualquier desfase de salud. Ayúdame a obtener la conciencia para mantenerme en equilibrio y en salud. Gracias. Gracias. Ahora estás descansando. Ahora estás reparando todo tu cuerpo. Ahora estás descansando. Ahora tu cuerpo está en reparación, rejuveneciendo, exaltando su luz. Ahora estás en equilibrio, en paz.